Eccoti qua. Come cazzo devo fare con te, Salvatore? Ah? Mi cuntaru ca ammazzasti quattru me picciotti. E accussì? Fici chiddu ca aveva a fari. Pezzi di merda. Pezzi di merda a co! To matri fa a pulla. È bona. Minchia, ci va a truvalla a casa l'atra sira e mi diceva: "E dai, dai." Rammu u tempu e ddi cugghiuna ti fazzu manciari. Tu giuru.